Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang di DM Bro. Burung nuri tarbang ka awan, burung nuri tarbang ka laut. Baik haja kah kawan? Baik kaya ogut. Iya. Nah, hari ini kita apa ya lah, pina bapanting-panting nih. Kita akan membahas, tapi lain panting dibahas. Kali ini kita membahas wadahnya, lain pantingnya lah. Nah, panting amun kadada wadahnya kan ngalih membawa. Amun dipundut bakain aja itu zaman bahari. Wahini kan sudah modern jua kita, jadi perlu wadah atau jar urang tu gig bag, nah, atau softcase, wadah gasan maandak pantingnya. Nah, kayapa wadahnya nang akan kita bahas kali ini? Jangan kamana-mana, subscribe akan dulu DM Bro, like, komen jua mun kada hauran. Nah, ini wadah nang ujar ulun tadi. Nah, jadilah ni wadahnya softcase panting dari kain sasirangan. Sasirangan asli. Sasirangan ni bisa terserah pian kainnya nang kayapa, bisa disesuaiakan. Nah, ini katun lah, sasirangan kain katun nih. Asli, lain printing, lain pabrikan, ulahan tangan nih kainnya. Nah, kayapa bentuk tasnya langsung kita cek. Mulai muka. Di muka bentuknya kaya ini, menyesuaikan bentuk pantingnya. Lawan di sini ada kantong. Kantong ini kawa gasan maandak jack. Nah, atau gasan maandak wadai kawa jua. Bila di pengantinan membarakat sedikit ya kalo. Nah, kemudian higanya nang sebelah kanannya ini ada jintingan, kawa bejinting kaya ini. Nah, ada ingkutannya, andalannya lah supaya kada sakit tangan. Ini balapis busa jua. Lalu di subalah kiwanya kaya ini polos, kada ada apa-apa. Kaya ini, ini kan bandak kaya itu kena. Nah, jadi polos. Itu belakangnya nih ada gegantungannya, mun handak menggantung di tawing kawa di sini dipaku lah. Nah, di sini pulang ada tali gasan hahambinannya, jadi kawa bahambin tas ini, kawa bahambin, kawa bejinting tadi. Nah, kayapa dalamnya langsung kita cek dalamnya. Nah, ini bentuk dalamnya, belapis bepuring jua. Nah, di sini ada kait, kait gasan di apa, gagang pantingnya supaya kada beguyang kena pas diandak. Untuk lebih jelasnya langsung kita buat pantingnya ya kalo. Langsung kita coba. Nah, jadi ini tadi yang jar ulun tadi ada ingkutan gasan di gagangnya. Jadi ini kada beguyang lagi, jadi kada betaha. Nah, lawan bagian dalam ini sudah beles, bepelipit, jadi kada hambur kaut lagi dalamnya. Kita coba tutup. Nah, sudah tuntung ini kawa bejinting, kawa jua bahambin. Nah, ini belapis busa lah. Muka, belakang, samping, kiri lawan kiwa, eh, kiri kiwa. Kanan kiwa kaya itu nah. Ada busanya, busanya nih tabal lumayan, 1 sampai 2 sentian tebalnya. Tapi itu sesuai requestan buhan pian jua, siapa kandalnya handaknya. Nah, jadi bagi buhan pian nang handak minta ulahkan wadah panting nang kaya ini supaya keren jua ya kalo, kada nang bepuntalan kain lagi kaya bahari. Kita kawa membantu, hubungi aja nomor WA di bawah ini. Nah, ongkosnya berapa jar? Ongkos itu tergantung bahan nang pian pakai. Bahannya bisa pian cari sorang, julung ke ulun, ulun upahnya aja, atau samuaan ulun. Kena dihitungakan berapa bahannya, berapa upahnya. Berapa jar upahnya? Mun upahnya aja, Bang, berapa jar? Nah, upahnya nih nang pastinya talarang pada beulah baju. Karena ini tangalih sedikit gawiannya. Nah, perlu waktu nang lumayan talawas lah pada beulah baju gitu nah. Ini bagi pian nang beruntung memesan tas panting ini akan mendapatkan gantungan kunci laung sasirangan, laung Banjar sasirangan. Nah, ini asli dari kain sasirangan jua, bentuknya pun sama kaya laung asli, tapi dalam bentuk mini gitu nah. Nah, bagi pian yang beruntung akan mendapatkan ini secara gratis. Nah, apalagi nang dihadang, lajui pesan di nomor di bawah. Oke, nah kali ini itu aja dulu nang ulun sampaiakan. Sampai berjumpa lagi di video nang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.